Gün başına jigürüden sport. Ол инде Башкортостанда Наполеон деген түнгі клубта мен бірінші хизмет хақым болды 5000 сом. Ол уақытта ол бик зур ақша еді. Қазір инде қазіргі заманда ақшаға біраз шағыстырсам бик көп түгел, әмма да лекин ол уақытта хатта әнилерге де ярдәм итерге жетеді. Хәм ол уақытта миңа ялғышмасам бір 16-17 яшьләр болғандыр. Мені ілхамландыра матур қызлар. Әлбәтте, бір ай юлға шықсам енді, тышқа шықсам, ғымман қазір сұңғырада гүл паспорт өзім білен, ошқышлар, әм, мәселен, әлбәтте телефон. Менің гардеробта жоқ, бары тек uzun ok plaştır. Benim şundi şaklar bula, min bik yakışık kılana bile. Mena televini de siyomka başlangaç, ol kirisin çe benim kiri şakmayı. Күптен түгіл үйрендім, мен звук режиссері бұл шығырланам, қай менде дауышыны 3D эффект ясарға ол айтек. Кіші орттан алға келе, қай мен сияны тыңдағанда бек яқшы тұясың. Яки үстен асқа, яки вертолет неше күшіп кетті, яки машина неше күзі кетті. Мен шошы әйбірлерге мен үйрендім сұңғарыда. Менім үшін ол екінші үйім деп айтасым келе. Мені данлық берген бүтін халыққа танытқан мына шушы Татарстан. Ол менің үшін бек яқын екінші үйімге айланып кетті. Мен бек рахметлімін Татарстанға. Хам шатланып өте алмаймын мында яшағаныма. Ағырлық енді менің үшін ол менің туған жағым Башқұртстан. Шындай матур табиғатлы. Мен шынында ғұрланам өзімнің туған жағым болуыма. Чөнки күпме генә концертлар белән кайтсам да, болай кайтсам да, һәр вакытта да мине рәхәтләнеп, җылы итеп каршы алалар. Ялгышларына кире кайтмасын өчен әкренләп уйлап эшләргә дигән. Мин яратам студияда эшләргә, һәм аппаратура чыкырга, сүтәргә, нәрсәдер шуның белән шөгыльләнергә яратам. Бу бу минем балачактан ук бер хоббием дисәң дә була. Иң яратканнары чит ил ул Бионс, мәсәлән, Риана, шундый җырларны яратам тыңларга. Шулай ук Дастин Биберны да бик Эд Шерон. Тыйнақсызлықтыр. Мен актрисалардан яратам. Диана Пожарскайны яшьләр арасынан. Ғымман Уилл Смит деп әйтейік шетелдерден. Өзі біздікілерден де Рауль Шарафини яратам дейтін. Хүрмәт етем. Алар байтақ көп кінә. Сіңілім деген бір кино қарадым, бек ұшады. Кірейім әлі ұрмандарға, ұрманың қорасына, сөйлейім әлі сырларымды,
Son duaş balasına, son duaş balasına, balasın.